Kokya. Khe makeup khe? Profitable ही है। तो जो भी काम हम करते हैं, जो भी प्रोजेक्ट्स हम करते हैं, बस अपना इंटरेस्ट की वजह से ही करते हैं। तो उतना खर्चा नहीं करवाएंगे इसको, जो जितना हो सके मैं मदद करने के लिए कोशिश कर रहा हूँ। Belai hambai da swkang hai kok. Ba, aswk ano bagwi nwng jan tongo na. Hambai, hambai. Bek jaga do ongko wng hwno. Bek jaga ongko khaikhe wngya ble. Ha. Hai diba? Bek jaga o dui dugani char, char dugani aat hwnwi pusuya ble. Ha. Belai hambai. Kok khe nwng basi kang khe tang basi nan ble. Nwng tini rung kulugwi thwi thang khe ang khwna tongo ba. Bagwi nongni samungo ang bo bwswk jora nongno basi man. Aswk ang bo thangnai hai se. Hai diba? Abon ta. Do, jong waisa waisa hoklaina. Khwnana bagwi tini oro final wngkha. Oro, yang oro. Oro kainai, philak kainai. Sar tong hwnkhe yang buphang tola o rest khaima kha. Saklom dom dom. Mo mwkhwi dong siya. Or phaisi nuksu. Chwrai o je masa masa agi. Twilik twilik khuchu khuchu. Mukhu twi bile, mukhu twi bile. Pogwi tongkha, omo thongma rok pogwi tongkha. Sajwk masa semano kwtwi ni. Pogwi tongkha. Do, nwng bai salai song khaigwi khe, sudu bai. Lengna khna da swkang. Ang khoro o bolong tokphai bothorok, uga tamdani. Ha, dok bothop rok. Ha, amtwi rok nukna muchungo. Amtwi rok kwrwi oro. Agini hok rok nugwi da bolong. Oro mo tongna kakumo, kakumo kwcham rok. Phari kakumo. Torok phun mani ja. Da. Ish, ang bai khe juda kai phaijak liya. Tomo. Bese kan gana moda. Oro dok tang butu borok thum yang ni ba, ha? Tang butu rok nuk yang, ha? Dok. Kwrwi no dok rok bu. Ha? Kolomon markha. Ano kiro. Ai, oi. Twi kasumano twi thuya le. Olo musulai chiburo phano yathego buruk sare phai khe tongsi. Bwswk thukna mona. O je ma kaiphi mona abo kakhumano wngnai sido. Hao. Ke phaisar mana de. Ha? Phaisar mana de. Bukai to mano. Buko. Buko. Aro kha. Ande. Ale, ale, yang belum thuya namanya ko. Ko. Ko mo. Oh, hai kwchwng kwchwng siyok tong si ko. Ko, i ko. Ko. Oro ang saichung tong manglak. Ayang bolo hong lai hogwi tonglaio. Hani. Nang tlangnai diba? Ha, iko, iko khosa di. Da song kaham no sajo khai kano, sin doctor. Bus makha, sur bai. Ha? Phungla yang na phungla? Iko. Ei. Yang baksa kakung muruk tu tongo. Mangkho tu yang phungla nai gana bus makha? Tesa khotor paper nai nai. Tesa to thamang ana. Korok korok bwsa. Mo. Finally, khanan bagwi. Oro nung sinai. आपका भी टर्न आएगा अभी। जंगल काटने को। Tini phung aidrong simi rest kwrwi, buini ke busia. ये हमको पकड़ने से नहीं होगा, जंगल थोड़ा काटना पड़ेगा। Lang to rest khe bekan. का काम है, जंगल काटना पड़ेगा। Wah. अभी, अभी प्रोड्यूसर का tini, दे दो, प्रोड्यूसर का दे दो अभी। Tini horai ma khaisi lai glak. Ayang nangya te. Komen. Tong tong. Mo hai rogo ma tong khe tei thikla hai ma tongo bwkhao. Sini yang director bo. तो कल जिस गाने में शूटिंग होगा, थोड़ा गुनगुना के सुनाइए हमको सर। Swngcharni. तो हम अपडेट देते रहेंगे फिर से अपना नया ब्लॉग में। तब तक के लिए bye bye from Dumbur.